Fáilteann sogadi Pháirc Phádraig Carroll in Míchéal Átha Grean in Limerick. Cluiche Leathcheannais Peile na Mún 2022 an Éireann áitiúil Luimneach agus Corcaigh a tabhairt Eirgrid chéile Tráchtaire atá das Greenver ach séadán láidir gaotha a going fós an sá. Caithimid súil chun ceanganis na fórna don cluiche Tráchtaire agus tosnóid le furin Limerick. Tá immerthóirí ó deaglob éagsúlaigh tosnú de Limerick Tráchtaire. Sé Luain O'Connor sa lína lán cúil captéin na fórna agus tá lína leathcúil láidir freisin le Sean Kilbridge, Aaron Neville agus Cormac Wolfe. Tosnóigh Pháirc Mumhan agus Darragh Murray a lár na parcha de Luimneach agus tá tosathe maithe freisin. Camád súlar Conall O'Dine, Kyle Mullins agus David O'Shaughnessy. Nis caithimid súlar Éireann Corcaigh agus tá fuair láidir roundthe Corcaigh dá géad cluiche sa grád seo Líana. Imróigh Jacob O'Driscoll, Tommy Walsh agus Dan Peats lína lán cúil agus lasma dómh siúd tá bhirt atá mar chó-captéin ag Corcaigh Tráchtaire ag tosnú Derek Cashman agus Neil Jordan. Siad Keelan Scannell agus Alan Walsh an bhirt imróigh lár na parcha agus óthaobh scorála bí ag fearr Colin Walsh, Ryan O'Donovan agus an lán tosaí Conor Hanlon. Sean slú ag ballú isteach a gcónaí an sá, ceannas na céad cluichí móra idir Craobh in Míchéal Átha Grean agus sin ag súil go mór leis an gaibhlann buntáiste ag Limerick sa féidir go raibh cluicheá hena féin sa grád seo le déanaí idir in Naingarbhán agus buamachcha i gcuine fortláirge dóna i gcuine héana sé ach na súile ar fáidir an gluicheann sa Tráchtaire agus áit sa cluiche ceannis ar fáil déilún se chuing dos na bútóirí. Corcaigh ag teachtasteach mar rán na nútar agus má chuoíonn tú in 2000 agus an aidig bhúidir Craobh Mionóir na hÉireann agus reintas na himróirí sin ar fáil Tráchtaire ach reinteile nachhfuil ar fáil ach é sin ráite tá fuair láidir roundna ag Bobby O'Dwyer banistóir Corcaigh. Mar dermse an Tráchtaire go háling ó hibh Grean agus mar sin a bheith teangamh ach tá séadán láidir gaotha tá trasna na parcha níos mó ná aonrad ag an stad seo ach beidir taú leis an fuairna bheith gimmert ó héamh na lámh clé go taobh na lámh deise in san chéad leach. Mar dermid slua ag bailú isteach a gcónaí bhí Corcaigh céadúr an son níos túis go Tráchtaire. Dín olafú conténta an dá Éireann sular chúidir amach ar na parcacha ag olafú agus ag fáil fé réir den ceann áirithe sá agus sin ag súil go mór leis an gaibhlann áirithe sá. Tar nó an chlár agus ciríomh ag sa tarna cluiche Leathcheannais níos déanaí agus Craobh mar dúirt mé arsúla an tachtain se chuing ach na súlar fad ar an gluthe áirithe seo agus dar nó an bhíonn se catha bhí bua ag Corcaigh sa grád seo bhí buamachcha ag gcuine hibridárin in san cluiche ceannis 3-5 ag gcuine 3-10 ach seo an chéad bhíonn de Bobby O'Dwyer a bheith mar bhanistóir ar an fuairn fé 5 ach tá taithí golóir bheith gobar le himmerthóirí Corcaigh fé ís agus é dar nó buinteach leis an bhuairn búchach Mionóir sin. An réiteoir I lár na parcha agus sin fear an chlár ó Strád na Cathrach Naomh Joseph, Niall Quinn agus é ag caint an son leis na muir a bheith ag taobhú leis agus an dá grúpa immerthóirí imtheisteach I gCearbhaill chun na focail dhearnacha bheithá lena chéile ag olafú don ceann áirithe sá agus túsma sin a bheith ag tastáil ón dá Éireann ach cinnte an buntáiste sin ag Limneach a teachtasteach go bhfuil cluiche immerthe ag fuairn Séamus O'Donnell cé go raibh na canílacha anna bhacht ar fad an nithe sin in Naingarbhán fuirtar dóannaigh cúil in san dá leach ceann ag David O'Shaughnessy ó Chiacéiricha sa chéad leach agus in son Darragh Murray in san tarna leach agus marder an bua maithacha ag a deire cé go raibh Dean Chaibhlann sa chéad leach ach go háirithe. Tá fuair an óg ag Limneach agus reinfád de bhionóirí na bliana sicate I dulchan parcha dó freisin agus an sá ar bhó dúchais sa maile Carroll se sin lo freisin ach beidh Corcaigh láidir ní léon ceist fé sin. Caithfidh tuirimh ag going an sa Tráchtaire agus máchríoch nimid ar chóscóir ag deireadh an 60 nómad well beidh gála gáthréimh se 10 nómad agus an son ina dhéag sin máthamid fós ar chóscóir beidh gála cicanna éireach ach tá dóhan ama agus dóhan immerthe dul go dtí sin beidir nach gá dul cho fada lei sin táid ag sú leis an caibhlann agus mar an gacrad beag an golamhanis don árán náisiúnta I Pháirc Phádraig Carroll. Son árán náisiúnta á seint an seo deach ré iarachtant ach tá si dul amach sa chúlra.
Se gacrad olifan sa. Agus an réitor ag Phádraig bhfuil an úr agus go héad soccer a chlár na scóir héh na láh clé doing an sa. Agus dáhrí sin buna cumad súl sin Corcaigh Tráchtaire mar rán na núidir tá siad láidir ní léon ceist fé an bhirte tá mar co-captain Dara Cashman agus Neil Jordan sa lína leachúil tá siad son láidir agus captain Luimneach tróna sin é fear atá gimmert ag gibhar a cethir cosintúir den scothis a Luain O'Connor agus beag méid ag cumad súl Corcaigh ag gimmert Gunna na gcuithis chéad lehansa agus an réitor cinntiú go bhfuil gahainge ins na háte go cearta sulla gatha sé stachan fel sin in Niall Quinn. Anam cáúil ní léon ceis féig réitor le demlíon an mar sin agus churann vicradint a níos túisce im líana mar réitor ón gafisteach seilemh ag Limneach agus iad ag fécint na rán isteach sa lára héin sin réitor sa tríon sannach an táleis nar bhúil an fel éigeant ar trasna héin Limneach an son dint go má ag Cormac Wolf. Agus tá siad chun bheith feinach seilemh cumádan is. Dara Murray, Corcaigh ag sin na galtarnáis ach brú an son ar Limneach ag an dar gúling fuite an lántasí Dara Bridgman, dint go maige fós seilemh ag Limneach agus tá siad láidir ní léon ceis fé sin Sean Kilbridge is ó chuman an athraí caithsigh. Go dtí an captain Luain O'Connor agus howlann sin inis tá Cormac Wolf. Nis an fellar fad go dtí seo ag Limneach agus iad ag Eirgrid brú Corcaigh agus an chéad scóirí aimsún sa tróna Sean Kilbridge agus tugann sin pass uig go fada le Kyle Mullins fear néamh Phádraig go dtí an fearlár Pháirc Dara Murray Nis sin meisteach go cliste ag Limneach cosa buinte an son ní léon ceist na cosa buinte de David O'Shaughnessy agus tá sé sínta tá sé gortathe passúnt go cúgaisteach go dtí O'Shaughnessy agus díreach nuair bhí sé casa chun an fel a gáilt Leathcheannais agus tar sé an chéad deis de Limneach an so tróna tarta fé dhéon scór tá sé don gaotha beidir trasna na Pháirc ag cuidú lótha ach beidir in slí isteach in na aig ag O'Shaughnessy so an fear bhí curtha chun talún chun an chéad kick séir thógant sa cluiche agus deis ag Limneach agún sa oscailt agus an chéad scóirí aimsú sa cluiche Ilín Céir go maith an ceann san na meisteach ag O'Shaughnessy ach ag an deire go dtí taobh na lámh clé agus fóriil seansan san cinnte agus an rud a hastín ó ainge bhí ag tógant kicking na séir an chéad ceann nó go aimsú tíreach ó héobh muíine níos mó na aonrad bhíon ceann san dechar go maith Díma ar Limneach an ceann san a bheith dulta strain is Corcaigh agus Jacob O'Driscoll. Tá sé gan an passathart amach go dtí Dara O'Mahony. Fearmhaile an cholig, siar a raibh sé siúd agus dar nó rint imreoirí maith ag Corcaigh na líntaí ar fad ach seo an céad cléad óbhann so tróna sa grád seo sa cluiche Leathcheannais dóchan tréáil le déanta ag fuair Bobby O'Dwyer an ceann san a meisteach ag Corcaigh agus an Mark Tócaisteach an son anabhraig an lántasí Conor Hanlon agus deisiige siúd beidir inis chuntas Corcaigh a oscailt. Líród cliste imethisteach chuige agus ag an deire déanta go maith seo chuing é ceann son go cliste ag Conor Hanlon an céad cúlín máise ag Corcaigh agus iad bogtha ar chlár na scór cúlín cosisiúd Limneach fós ag fnacht ar ag céad ceann. Nis an kick amach sin Garad go maith ag Limneach ag an deire an cúlbáir dómh tróna ná Shane O'Connell ach a rí seilemh caiilte ach go meamach thar an lína agus I bhábhar Corcaigh a bheith sé tócha go mar siúrdí Dara O'Mahony. Feicála go más I chéad cúpla nómad an sa Carroll tastáil chun an fel a Howard uig agus ag an deire Richie O'Sullivan ag fanacht straach sa láir an son go dtí Keelan Scallon. Trasna héin sé siúd agus tá Corcaigh ag gúsáid leith na Pháirc agus dar nó Pháirc ana bhethar fad an sa going a méile a gran seo chuin Corcaigh tá si ag bogam á deis an sár cúlín eile Sean Brady leis an ceann son an ceann son a mithir stré agus ar fóríl. Son na Tráchtaire teachta chun Dave Lín an son ó héobh cosanta agus a bheith ag fear agus ag fécint an cúlbáir ríist Shane O'Connell le cuasaí ahos nó dúinge agus
Council Ard, Turlint agus Sár go bháil an son an Bharlar Park, Alan Walsh, Pháirc Tráchtaire de Corcaigh, Seachún í tá sé bogad go marbéid go bhfuil sé glór cool, ag tús immerthe, ní bhuinig sé sin, Hensbrook amach go bhfuil mar go bhfuil Luimneach siar, déanamh dóhan condition a chosint ach tá cinnte, Corcaigh ag bogad níos fear, go dtí seos na nómadí Luain, an so i barc, Phádraig Carroll, Luimneach Tráchtaire dóhan ibre déntaach ní léon rud le feiscint ar chlár na scóirtín Bharlar Park, Dara Murray. Tá sé siú dul siar tá Corcaigh go déanamh anna cosint go dtí seach tús na himar agus deachreachtaí in áiríigh Luimneach brú mórán chun ceang tín taobh Haldon Farcanis, Drumcla na Park anna bhahar fad agus anna chud forbethe dénta ag an club áúlan son ceann son tá Cluiche feice ag an deireg an réiteoir brú teachta seach ó imrthór Corcaigh agus nail chun ará go méid kick séir ag Luimneach agus sin fear thógad ná Conal ó dying an Dave Haldon for Count Garatócha go siúd féhrú inis atá Luimneach mar gohfuil Corcaigh go ríist ag brú chun ceang inis cai siad teach trasna na parca ré chun éh bhallú tá Sean Kilbride ó chumann na airí caiigh féhrú tógann sé iling agus a gúling becarta mar agus ag an deire se le fósaige cabhracht hastáúig Burton is ó Corcaigh ag teach chomhartá tugann sin fel uig ag an deire ach bhí dóhan am an son chun fel a hartúig beag dímar Luimneach le sin agus seachúing Ryan O'Donovan do Corcaigh an council leis an gitóga meisteach ach tá Bert ó Luimneach an son siar a costant duine go siúd Aaron Neville agus isteach sa lára hen se siú so botúná dhéanamh ag an dá ar an beidir ó thaobh sellh a hartú ag tús na himmartha Luimneach fós sa tóir ar ag géad cúlín Cormac Wolf go dtí Dara Murray agus ríist anna chud spáis ag roinnta marthóir Limerick go dtí seo Phádraig Mumhan inis Mumhan ag feicintear in a round na ceann cliste imeisteach agus siúd ach an ceann imeisteach an cúlbáir déanamh dóhan ach tócha síos an son agus glanta ag Corcaigh an Greens na súla an son ar na cosantóirí agus an cúlbáir ach déanta go maithan son ag Corcaigh agus an contúir sin glanta bhfuil tá lámh an ard an son níl éon cheist in éair fisin nach go méid carta cinnte tá spáinte de Kyle Mullins Pháirc Corcaigh sínt an son lámh anna áir tá carta buípeach a súsca an tális in áíire mar nuairh éon gá in éair de sin agus Pháirc Corcaigh sínta i gcónaí an son agus lámh anna ard ar fad timpeall ar a bhfuinéil ag Richie O'Sullivan is dócha an fearrtá sínta tá sé go bra agus ábhailt tosnú boutáin eile. Leis an ceann smaachtathe ag Sean Brady. Rís Corcaigh ag brú go cruúig agus tána cos a buinte rís de Ryan O'Donovan. Cluiche eile agus a Corcaigh chun teachtaín taobhsát an Pháirc Jacob O'Driscoll bocha chun ceann conis sin a thógant agus carraigh tastáil uig tá an lámh an ard a ríiste an réiteoir Cluiche eile feicithe agus beag Luimneach dímach leis sin tá cúpla Cluiche ceannastí go chéile géalta kick sé eile is bheith go Corcaigh agus seans Carlin a gcuid cúlí na bháin go dtí seo tá chomhhaicas de Conor Hanlon. Can mar tócan tamsa ag Ryan O'Donovan. Seach go fada le Colin Walsh. Tá Bert Shuro Luimneach an son ag irig an fellag altar náis déanta go húnta go sig an son ag Cormac Wolf tá túsmach chuir le nachcuid immerthe seo nóna tá lámh an ard fós an réiteoir an buntáiste á hart an tála Luimneach an son déanta anna bhacha agus tá siad ag irig an ceann sin ag glána ach ag an deire Corcaigh go déanamh dóthain ní mór an fantáiste á ire a fuair Luimneach an son mar go bhfuil sellh ar náis ag Corcaigh Dara Mahany ar rúthir fósa dul ag fécinn tar rana tugann sin pasúig ach Luimneach ag déanamh go maithan son canéisisin a chuid a th náis bhráil ó scóra gáilt ag tús na himar dúrchan ní a hocrú Conal O'Donovan an timróir fáchan ig ag seachúing Luimneach seo níos fearr tá sé glórgé chuirteach go fada le Dara Bridgman ach ag an deire an taobh lína ag buchant ceann áirithe san imime amach agus cic taobh lína bheith ann na bhábhar Limerick slú a fós ag bailú isteach so tróna fuair go maith cé gúlann an Grean a nús oring agus deis ag Luimneach ceann sa tóca mar den ag ruchisteach an son ach songfuitas ag draum ag Pháirc Corcaigh an son an líróta me amach ag a deire le haid cic cúig féidir agus dahead agus tá seansanis ag Luimneach ar ag géad cúlín tá an clogárá go bhfuil beagnach né nómad immerthe. Bhí seans níos túisce
Cúig Eirgrid David O'Shaughnessy ar fórí leis an géad ceann ach tá an tarna seansan isis ag Limneach Cúlín a dheimsiún. Pháirc Párc a thógaigh sin é Dara Murray ó Bhóna Lín. Fuair sé cúil agus cúlín an tachtain se chatte gona fortláir agus chéad bhauta. Agus deis inis ar a géad cúlín agus an chéad ceann de Limneach. Is tá sé dógant chuid ama. Ruckisteach an Pháirc Párc gírig cúntas Limneach oscailt agus déanta go maith again son. Buile úntach. Agus táid ar cóscór. Is an gicamach se le bharnáise go Corcaigh agus a teach an ceann Tommy Walsh an lán Cúlaí. Carroll tastáil uigenis cá sé dul siar leis an gceann árthasa agus ag bogan aice leis tá Derek Cashman an co-captain an pastach uig agus ríist an gansathe Derek ag teach ceannas tí chéile tá rana ó heibh pasna hart Peter Chúr nó cethir immerthórig an deire tagann sé macatí Richie O'Sullivan. O'Sullivan ag irig duine gáiltanis chun an fel a Howard Tarnash agus duine tá duine rathe sús chun ceann an son Jacob O'Driscoll is breáil teach an ceann ach Corcaigh ag immert Peter an numracha leis ag an deire tagann Tarnash O'Sullivan. Tá sé dul trasna na parcha seachas éon Eirgrid dulcan ceann ag an stad ártha seo beidir inis go nénig cílann scandal rudéigant agus ag an deire an ceann san na meiste ceann contúirte ach ag an deire Limneach a déanamh dóthain is sigan son agus tá Cluiche feice ag an réiteoir Luain ceist fé an captain an rís an son agus sásta leis an gomháil sin ag a Limneach agus teis go teach bouta eile Dara Murray fear dheimse an Cúlaín dómhníos Tuisce chun tarint ar chóscóraigh boga chun ceann agus beag Limneach sásta go maith. Go bhfuilid go maith sa cléthe ag an stad ártha seo agus Eirgrid brú chun ceann bouta eile Sean Kilbride. Nacha leis an son tá Owen McCrath Harnastí Kilbride agus ag feictear an rana well pass Cluiche tá na pasna ag Limneach go maith mar tógiste an son go mar ag Mumhan agus trasna héin sé siúd. Brúin is ar cosantóirí Corcaigh na lámh mór haimpel an son ar Kilbride agus ag an deire an Cluiche scéalt ní léon ceist díreachos car an réiteóra kick sé isteach a bheith ag a Limneach agus deis ag an bhuireann áitiúil dul chun tosaigh. Tar nó táid anna chomhraigh ar fad an teoring cúpla míle leistigh den teoring ach ar thaobh Limneach hamid an so Tráchtaire agus deis ag an bhuireann áitiúil tar nó ó thaobh an grádsá féifethe nó féifethe héin mar a bhíoch. Bhuaidir éon Craobh amháin siar in 2000 ach bhrealadh dul Harnastín Craobh an ceann san a methethar an spotadómh ag David O'Shaughnessy de Limneach agus an iarrainn áitiúil gafa Cúlín chun tosaigh. Nis Corcaigh go teach leis an gceann árthasa sé don gaotha fós ag taobhú le Limneach in sa céad leach ach mar derm sé teach trasna na parca níos mó na aonrad deach ré a bheas uaireanta mar go bhfuil si ag lúsca agus dul ó thaobh taobh na parca Corcaigh go teachtain is bagtha go mar dí Sean Brady. Siar hen se siútaí an Pháirc Párc a cílann scandal agus trasna hen se siúta seach sa láir go dtí Derek Cashman. Ríist Corcaigh ag boga go maith brúan son ar Colin Walsh a go fel fós an helbh ag Chúr ag stracha as ag an deire tagann Tarnash tá de costa buinte an son ag an deire is cuma tá an ceansa chur a thar an trasnáil tá muid ar cóscór tá tarna bhát a Cúlín Mumhan son ag Corcaigh agus Ryan O'Donovan ag Creeknú. Kick amach le teacht Shane O'Connell agus Limneach díreach síos tríd an láir sin an teoránig seach an taobh lína sár go bháil an son ag Alan Walsh tá sé feicála go mas a clé go dtí se boga go martí Dara O'Mahony Corcaigh ag fiabhsúdra ar an clé dul ráig tá seansan so má leanan siad lótha ag an deire brú ar Limneach a gcónaí an fear dheimse an Cúlín ó chéanamh sin é Ryan O'Donovan ag tart fé Cúlín eile de Corcaigh sáiríocht an son ag Ryan O'Donovan. Donnan fell san Hairfag Tomalínach ag an deire hurling sí Haran trasnáin Cúlington Scott tá Corcaigh gafa chun tosa go ríist. Gá Cúlín Mumhan son ag O'Donovan
Dachirtaí cosantóirí Limerick smachtú an stad áirithe seo agus Shane O'Connell ag fécint ar na rán a cúg sé díreach síos tríd an láir leis an cic amach dernach a sé dul dín taobh hault an Pháirc leis an gabhn áirithe so tá Corcaigh láidir I lár Pháirc agus an count sa bút a ríiste go seocúníd town to Darga ceannas tí chéile chat an passan son ó Tommy Walsh agus ag an deiread han sé stacha fada le Richie O'Sullivan si rahain sé siúd an bontáiste tucha ag an réiteoir mar gribh Cluiche feicithe agus deis eile ar scór ag Corcaigh beisiad sásta 3-9 an tosaigh agus seans é sin na gúbailt go dtí 4-9. Nes deis I gcuine na gaotha ag Corcaigh agus an Pháirc chéine a thógaigh sin é Ryan O'Donovan. Gá chúlín go dtí seo aige ón Immert agus seans inis ar an géad ceann ó Chic Sair Ard galore agus Crinnes galore aige comá an tríú chúlín ag a siútrán óna agus Corcaigh gafa dúbal scór na 4-9 an tosaigh. Is O'Connell cinnte níos clétharánaí ná an cúlbar an Béal díreach chun gic amach smacht a gáling ag Darragh O'Mahony tá brúan isis ar Limerick tá Corcaigh ag Garrett díreach síos trítá seansa ag O'Mahony ag an Darragh Haran trasnán brú cint ar Limerick ceithre cúlín na stíigh chéileann sin ag Corcaigh Darragh O'Mahony leis an gabhn áirithe son a cinnte tháina seón gic amach a chúgur stré smacht a go háling ag O'Mahony agus cúlín ag a deirige. Nis tá brú ar O'Connell leis an gic amach an cúpla ceann dernach gan a bheith ag brú amach go raibh bhá dom mar go bhfuil Corcaigh anna bhaith lár Pháirc seo chun a ríiste gíirige sin na smachtú clipper dimmerthirí ag an deireadh tá an Corcaigh amach a ríis leis go dtí Sean Brady a dul a rúthair. Leir duine chun an pasa hard agus dint ag an deireadh go fada le Conor Hanlon cúlín mag siúdó kick sair níos túise ag an deireadh Alan Walsh le ceann ardír Gary Onig Turling ag an deireadh an cúlbar teacht amach agus Eirgrid le sé chormach agus clúdach siaran son tá Cormac Wolf anna chuid an Immert sa taobh sin den Pháirc kick sair Gaeilge ag a deireadh Corcaigh agus tógadh go mar ag a Limerick go dtíon cúlbáire anna gleithránach ar fad go dtí seo sa cluichetá Shane O'Connell seachúg an Limerick ba fráil ó scóirne nach ceann amháin nó gá ceann aimse go dtí seo ach an ceithre cúlín deireadh trí ceang ag Ryan O'Donovan ceann ag Darragh O'Mahony go Corcaigh rud a chélín gúil siad cúl chun tosa cúga gúna bhdó ag an stad áirithe seo an cluiche agus beisiad sásta le sin. Leis an Dave Haldon Pháirc se leh ag Luain O'Connor sin é captain agus Tráchtaire sé go dtí Sean Kilbride Limerick ag iarrach rud ag intí inmh inis tá siad go maithobta na pasta chuir seach a cliste beidir in siad é sin agus Phádraig McMahon fécinn turn around an pass tugann sé Ernestí McMahon agus siar a sé go dtí Jamie Bainham. Rís tugann sé anna chud passanna ag a Limerick an dul chun ceang inmh tá Corcaigh anna láidir anna chosantach agus beisiad sásta le cuasaí Murray Hassan ag an stad áirithe seo seachún Limerick. Báúháin eile ceann son immersteach a cliste ach a ríist cosan maithe dhéanamh ag Corcaigh níobh sé amach do bheith an deirmar gúil sé smacht a ríist ag Limna Congart an taobh lína ach an fel imime amach agus fear Limerick ceantach asa sin be kick taobh lína ag a Corcaigh agus deis ag Richie O'Sullivan cuasaí a hosnú a ríist. Leis ceann gar go mátócha ag O'Sullivan tá siad féhrú hir an son agus trasna na cúla ráisi leis an gabhn áirithe so tá Carroll nimmerthirí ann chun é bhálú agus an lán cúlaí Tommy Walsh mar gcuine có seochún é dul ar rúthar fear Limerick dul trasna sin é Emmett Richter ag iarrige smachtúach ag an deireadh Corcaigh láidir go maith bochaisteachtaí Ryan O'Donovan trí cúlín go dtí seo ag O'Donovan agus anna chud den fel feiceige an ceann sábhil slach go maith ag a deireadh agus ag an deireadh níl sibh glána gainge tá sé ar neis ag Corcaigh Alan Walsh siar an sé dtí Darragh O'Mahony Cóirla teacht ón Dave Lína a chuirsáilí inmh ar an Béal tá numracha tóchas an gabhn son ag Darragh O'Mahony agus Níl Bannisteoir Corcaigh Bobby O'Dwyer Rojas leis an gcinne áirithe sin ach an ceartan son ag an réiteoir sin in Niall Quinn fear an clár agus an kick sair dar nó ag a Limerick Seamus O'Donnell tá mar Bannisteoir cosisiúd im líon an chéad bhliain dó ganas dar nó ar cúlbáire le Limerick dimmer sé Leathcheannais na mún dóibh in 2003 agus 2004
agus fear le fuinmh úntaach agus ana hiiscin tó héh Peile rí seilah ag Limneach ar an Neville. Cinn se go bhfuil fear las Mumhan son agus beidir an gcuí agus chus mar tá sé chuirsteachar an cluiche chuirsteachar imirthirí chomh maith mar tá sé dachar é a hausúanta nuair hain an líród áard san air seachú Limneach is Luain O'Connor. Carrick tastal ag an deire tá Corcaigh déanamh dóhan chu níad a stoppa tá Brúk Hinter Cormac Wolf ní léon kick séir feiche go fóla an réitóir tá sé sásta scuile leis an immert agus tá an fellin a helafhan son ag cílan scandal agus tá kick séir ag Corcaigh ag a deire. Tris an Oberkruger fada dhéanamh an son ag a Limneach. Seilah Tharnais ag Corcaigh agus Dan Pete ó Cluiche na Cuilte roinnt imirthirí roinnt fa godain ó Iarthar Corcaigh agus an Banisteoir féin. Bobby O'Dwyer ó Iarton hís an Béire taistil fada go leor contact an so Tráchtaire agus Saimúil go maith bhí me gglair le duine níos túisgus dúirt sé ón banéilear fad ón fichúg na mar sin atá ann níl duine ar bith ó chathair Corcaigh a measc an fanéil tránóna Saimúil go maith seachún Corcaigh ar an ansaí agus teachan ceann tá an lán cúlaí tá Carrick tastal tá Cluiche an son feice ag an réitóir agus tá deis ag Corcaigh chuirla na cuid a teachan ceann ardreacht déanta ag Tommy Walsh ó ceann Turk agus ag an deire fágus siad an fell fé Ryan O'Donovan agus deis go siúd cúlaí eile dheimsiúd a Corcaigh agus an bhear na bhéadú fénómad go le imirthan seo agus deis ag Donovan tá trí cúlín go dtí seo gá ceann ó nimmert ceann ó kick séir agus kick séir eile ar an slíanais. Déint agus nastage agus Corcaigh gafa sé i gcuineh dóchan tosaigh. Nis tá Brúk Hinter Limneach ó héh fécintar rana le kick amach an ceann sá teach an taobh sá den Pháirc dul an ordan son atá Dara Murray agus an ceann sá tócha go héh ceann san na meisteach go dtí Dara Bridgman fear limení fuair sé kick agus buile hí mise sa chos nuair fuair sé seileach tá ceann sá fuit Tharnais go mar Corcaigh Richie O'Sullivan fear limení sínta gcónaí an son agus fuair sé buile cinnte stocha gur kitring a bhí annach tá gortú carasta an immert leanúnta right Derek Hashman co-captain na fórna isteach go dtí Ryan O'Donovan sin é an timreóir is fear is stocha hebh scórála go dtí seo Tráchtaire go dtí cílan Scannell ó réanathe Charbre agus tá an immert fós leanúnta right cé go bhfuil lán tosaí limení Dara Bridgman fós síntar gorta Corlaisha Correirach Corcaigh ar an ansaí an ceann san na meisteach ach dóhan á dhéanamh sigan sonnig cosantóirí limení chun é smachtú agus a teachtamach tré ón McGrath. Rís befrá le Limneach scór eile gáil tá tamil ónar dheim siidir an scór dearnach David O'Shaughnessy le kick séir de nómad ó hen agus is tamil fad é sin gan éon scóir aimse ó chuine le tá cúlín ceannastí go chéile aimse ag Corcaigh Limneach dír híos fuúgan sa ag Eirgrid dollar an ansaí teachan ceann sa tá Luain O'Connor sin an captain Carrick tastal den Tráchtaire Béinham Seilehann is Cormac Wolf ar néamh Senán agus brú ar siúd ach ag an deire ar rion lo an Passahart agus tiismach an son can éhvalú tá Kyle Mullins ó chum an néamh Phádraig go dtíon taobh Howlden Pháirc agus dachirtaí an áirí Limneach éon mhór an dul chun ceann inmh beidir bhfuil oscailt inisiacha tá Carrick tastáil ag an bhar lárpáirce sin é Dara Murray agus ag an deire ag ruchaisteach Dara Bridgman ag iarraidh Carroll leis agus seileadh aige má cho fada le Conlo Dain Seansan is Limneach an ceann san na meisteach ag an deire ar dheis agus ar fóríl an tarn irta tá methir stréig Limneach dúirt nuair bhí scór ag tastáil ceann eile i meitheadh ar fóríl ag fuair Seamus O'Donnell. Nes an kick amach ag Callum Dungan fear Carrigaí Line sa chúl de Corcaigh tránóna ag ciún go maith go dtí seo agus seileadh lárpáirce ag cílan Scannell. Tommy Walsh is brála seachan ceann an lán cúlaí agus an ceann san a ríist ag fanacht an ardas an éireach ag an deire seileadh agus Mark Tokenson ag Corcaigh agus siar a haint leis an ceann so Ryan O'Donovan ag clúdach anna chuid den Pháirc an sa tránóna. Seach sa Lawrence on the Alan Walsh
agus a ríis Tommy Walsh. Tapes out in Forkinish Richie O'Sullivan, tá Corcaigh ag bogan níos fearr ní léon ceis fé sin Dara O'Mahony. Tá an seir neistú Mahony for sé cúlín manís túisce tugann sin fellig an dirty Sean Brady. Brady adul síos tríd an Lord deis go leis an gitóg an counts an ord ach ag an Dara Clay agus ar fóríl an tarna count ar fóríl le Corcaigh má se tamid ar chó scór ó héh iireachtaí ar stray ach ar chlár na scór tá buntáise de ceara cúlín ag Corcaigh sé a gcuine a dó agus begános count cúd nómad fágus a céad le. Leis an count sa ag a brú ag an Dara de Limneach go bhfuil sealamh acu agus ag an Dara brú an son ar Patrick Houlihan fear bhaile Londra ach ag an Dara an réiteóir a raibh stracha á dhéanamh air agus cicséir tucha agus ag an Dara sealamh airneis ag Limneach Corcaigh Eirgrid ag alterneis tá si den ád réasúnta má ag an stad áirithe seo agus ó thaobh scórála níos fearr níos éifiúla agus Limneach ag glór rud ag an bhrála ó scóréile gáil roimh leam dúr chun misneach a thart dóibh ach tá Corcaigh ag déanamh anna chosint ar fad inis seans ag Kyle Mullins rud ag an Craobh is seo níos fearr ó Limneach ach ag an Dara lámh an ord an sonach tá sé fós ag Dara Murray I me seachans sin an na Cluiche fad Dara Bridgman de Limneach fós adul tá Carroll tá stál tá sé tairngthe síos an son Bridgman tréis an Oberkruger fad pass únta Cluiche is sta chuige an lán tosaí le sealamh ach ag an Dara Cluiche an son ag a Corcaigh agus tair sé seo deis do Limneach cúlí na dheimsiú agus seans ar scóréile an fearthógaigh ná Emmett Richter leis an gitó ceann éasc an son ag Limneach thar an trasnáin an bhearr na leidethe agus sé an aige trí. But an chéad scór ag Limneach le 3-0 ceanna heasta go géirú an counts an teachtamach agus ag an Dara smaachta go háling ag Corcaigh agus Keelan Scannell. Seach sa láir hen sé go dtí Jacob O'Driscoll is bra le siú teach an cain comás in rud tá feicálaach in lína lán cúil Corcaigh is brála bagach an cain Olive Lacal James an son ag Richter an fearheamh se an cúlín agus sealamh airneis go Limneach tá Corcaigh inis fé gáin de bhrú agus trasna héin Limneach go dtí Bénham Jamie an son i ruchaisteach tá mar choulúdar an son Dara O'Mahony Limneach fós adultá seansige leis an gitóg ach an counts sa ag an Dara de Houston róga ar clé ach an réiteóir rá River ag an feice agus is tócha gur cicséir tharthaigh sé ag an Dara do Limneach tá rud ag an feice an son agus ag leabhart le duine go imróirí Corcaigh agus an sealamh le bheith airneis ag Limneach agus faoisimh é sin dóibh sé an aige trí dúbal scórin an sa ach cinnte Limneach fós an immert a bhaidir cúlín eile roimh leam Fadis an Átha bhd níos fearr ach cinnte cair na gaotha beise bhárfar na cuairteoirí Corcaigh san tarna leach seachún Limneach Dara Murray chun an ceansa hógant agus tóga sin ceansa ón dalamh ag taus na gaotha son cúpla písín fér caite nóirde agus deis again bhearr na leidú boutabháin eile imreoir láidir se fearbhó na lín agus an gaoch a bheas an rud is táchtaí leis an gic áirithe sa seachún Dara Murray búilte go maith go Murray ach ag an Dara an second Dara na casan fell ar yes agus ar fóríl an trú ceanna tá mithir strain son ag Limneach déag se go maith nuair a dág sé an talamh ach ag an Dara an gaoch sin tá sé teach trasan na Pháirc bhir sé an Béal agus ar fóríl faoisimh an son ag a Corcaigh leis Callum Dungan Feiceantar around an sé fada go leis an gceansa tá Corcaigh go habailt na lírótaí bhuachan to Lord Pháirc agus sin martá déanta tréis Sean Brady a dul ar rúthar an Dave Houghton Pháirc tá mar choulúdar an son Cormac Wolfige Brady fós a dul ag leir passeigh sa láir tá Tommy Walsh tá chun caing ach ag an Dara Corcaigh Irene lo sealamh cumá tá sé airneis ag Ryan O'Donovan scuilann sé leis an ceansa a héin an counts an na methe ag an Dara bhí sé gúraigh duine aimsiú an lán tosaí Conor Hanlon ach ag an Dara a iireacht ar fóríl agus a ríist an tríú ceannar stré a Corcaigh. Nómad go le fáchas a chéad leathan sa agus an immert cómhar go maith agus ag Limneach sásta sé an aige trí bhráil ó scóramháin eile gáiltas tócha roimh leam seachún an cúlbáire Shane O'Connell.
Tá Berto Corcaigh ann agus smachta gáling ag Alan Walsh dhéanach sé sin don láir fad. Jacob O'Driscoll in ish. Mac a fad a Ryan O'Donovan. Ní Donovan ach Hugh Murphy an tam seo ar éire óg. Caiilte ach ar náise go Corcaigh ag an deire tá fear Corcaigh sínta os ar górans agus Corlaich le chur leanan an immer raig tin taobh seo den Pháirc. Richie O'Sullivan le Shellev. Deirteach sin fellú gotí Darragh Mahoney for sé cúlín manís túisce tá breúar an sá go Mahoney stíre héinse gotí Keelan Scannell. Seach sa lár agus go go sé náistí Keelan ní dhéananig ag an deir mar gohfuil Sean Brady sásta leanúnt ar raig tá sé dulta seach an cúne gaile an son cai sin fell Hart uig agus seachtín fear lár Pháirc a ríist Keelan Scannell. Dín taobh seo ríistí Richie O'Sullivan decretíine sé Corcaigh mór an dulcan ceang aanamh agus an fear bhí sínta gorta Alan Walsh tá sé go bra bout óháin eile agus ar náis ar na cosa Shellev ríist ag Tommy Walsh an tá mórtha go dtí Jacob O'Driscoll ar an Dave Howell den Pháirc. Corcaigh in istréise sin na sláú isteach tá brúanis ar Limneach trasna an coolla héinse caithigh Limneach a bheith Aracan son bhí Shanson son ag Colin Walsh ag an deire cosantóirí Limneach déanamh dóhan chun an contúir te glána tá duime seach an am cútah gorta befrá le Limneach scóir le gáilrih leam seachúngí Dobrafá déanamh son ag Luain O'Connor an captain Carrick tá stáil tá stracha dhéanamh an son ag Darragh Mahoney agus an kickséir mar tóca go dtí Owen McGrath. McGrath fecinn turn around it, ní marrán de round ag an deir airí leis an pass a choristeach agus an counsá ag Luain O'Connor ríist an captain agus well Limneach ag iarraigh scóra gáil rih leam siar héinsetí Jamie Bainham. Gotín fear lár Pháirc a ríist Phádraig McMahon. Let na Pháirc na seo gúsá tá gortú choristeach Bainham tris an fella hartú ag an son ach ag an deir tá láh an ordig an réiteir tá sé chun an buntáiste hart ag an deir an lántasí Darragh Bridgman agus ag an deire tá sé chun sin ag léich ar náis agus táir sé seans dá Limneach tá sé chun leabhar cumáil le fear Corcaigh tá duime isteach an am cútah gorta ní léon córa feice go dtí seo tá cárta a spánta cumá agus ifir de Richie O'Sullivan. Agus ag an deir ag kickséir ag Limneach befráló scóra gáiltanis rih leam tíre chun an bhear de leidú agus misneach eile thart dóibh ach go ríist tá sé dechar na ceangsa haus leis an léach atá séideach an ceansa na mitheisteach ag David O'Shaughnessy thar an trasnán thar sé sin misneach de Limneach a dul seachtaí san seomraí festis sé gona cethar an tarna ceanna O'Shaughnessy. Leis an dá scór dearnach ag Limneach ag Emmett Richter agus ag David O'Shaughnessy rud a chialín ag leathaman sa go bhfuil Corcaigh gá chúlín chun tosaigh sé chúlín ag gcuine a cethir agus an ceann dearnach sin ag O'Shaughnessy ag fannig ginn sap ag búgfaintí ile an chéad lethagoing gan Bháil agus an son action ile an tarna leach ag teacht an son an clé an a town ag an rise an buntáiste ag Corcaigh. Breúan son ar Colin Walsh ag fell fós an helbh get teoir extracas ag an deire an seir náis tá de cos buinte an son ag an deire is cuma tá an countsa chura ag an deire brú ar Limneach a gcónaí an fearí am se an cúlín ó chéanamh sin é Ryan O'Donovan ag tart fé cúlín eile de Corcaigh sáíireacht an son ag Ryan Dír chun gicamach smacht a gáling ag Darragh Mahoney tá breúan is ar Limneach tá Corcaigh ag Garrett Díreach síos trí tá seansa ag ó Mahoney ag an deire thar an trasnán
Ní bháin sin níl éon scór ón immert fuite có go fóil agus Corcaigh ag immert go maith. Ach tuige siad goil trochanóid cruúig fós os a ggóir an sá trach nóna. Is an réiteoirí cinnte go bhfuil gainge ins na háiteach cearta agus áit insan Leathcheannais déilún se chuing fáil dos na bútóirí dúirt na muir ag deire dul trasna agus banisteoir Limerick an son Human son James O'Donnell ag ruchaisteach ag iarraidh leirtla den éigent agus a tabhairt seoracha cuma ag cinnte go bhfuil na statisticí agus na gáin agus go héras na háiteach cearta agus go bhaimist leanún Phádraig le cuasaí agus fear an chlár fear sráid na cathrach Niall Quinn chun an fellachafan ordat an tarna leach agus ón gafisteach shelf go héifcht ag Corcaigh tá sé dú an lárna Pháirc gan éon ceist agus iad gírig tosnú láidir instantáir lasmachta gáling an sonnig ag Colin Walsh. Fair counter, tá trúr counter ag an deire tá seansa an lán tá sí an countson ag Conor Hanlon. I brab na súlan countson methe haar an trasnán. An Eirgrid tá fear Corcaigh síanta ach tús maithe go Corcaigh instantáir le agus cúlín eile ag Conor Hanlon. Bhearna ar neistí cúil bouta bhain eile gur tú ag chur as de Colin Walsh an son ach beise go bra agus an Cluiche chur an kick amach sin well Pínos Stocha há chur an son mar nach raibh fear Limerick in san áid ceart agus tar sin buntáiste ar neis beidir do Corcaigh mar go méid caithfisteach ar an lína trí féidir díag agus ní sin rud a bhí ag tastáil ó Limerick dacratíá in áíire leis na kickan amach ó hús an cléthe agus Niall Quinn chun an counsá caithfisteach idir bheirt. Ag an deirta sé neise Corcaigh agus deisian sár cúlan countson Míchéal san angach Hugh Murphy ag Creeknú Colin Walsh smacht ag isteach a Hugh Murphy agus fear éire óg isteach sa líontán buile tubisteach de Limneach ag túsan dair lethe agus cúl maithe Corcaigh. Is sé brab na súlan cléthe astrathó bhain sé cúlín inis idir na fórna agus an cúil sin ag Limneach gáinóid imirthe in san tarna leach agus cinnte é sin ag chuirteach ar Limneach mar go bhfuil bearna anna bhórnis oscailte seachún Corcaigh bouta bhain eile Hugh Murphy fear dhéim se an cúil féhrú Bert an son in aice leis agus Limneach a déanamh dóthain Cluiche an son feice ag an réiteoir agus tar sé sin faoi se bhégan de Limneach agus scór a hastín ag an stad seod an cléthe. Seansa Corcaigh gur cúil eile gan é chuirteach in a lámh a Haran trasnán ag Darragh Mahony tá cinnte breúir Limneach an son. Corcaigh a duineh arás ag túsan dair lethe Darragh Mahony bhí sé leis héanaiste an son ag an deire bhí sé sást an cúlín a hógant ach bhí cúlán do deiring dámbeach siúig. Má se trí scór mar ag Corcaigh ag túsan dair lethe Conor Hanlon, Hugh Murphy leis an cúil agus Darragh Mahony leis an cúlín sin agus tá dacrataí ag Limneach éon dul chun ceang in áíire a dhéanamh. Tá dagan ag tastáil chun sosaigh an tairt os na cosantóirí ag an stad áirithe seo. Go dtí taobh seo an Pháirc agus smachta an son ag Cormac Wolf. Leis isteach go fada le chun Luain. Go rís Corcaigh ar fád tithe siar agus tá siad sásta inis an cosint dhéanamh an ceann áirithe so go dtí an captain Luain O'Connor féhrú ag an deire ar leis an pasú hartaí ón Macra agus é siúd seach sa láir a ríist ar ná sé go Conor agus a dacrataí in áíire có éon bhór an dul chun ceangaanamh ar an Dave Howden Pháirc Shelvig Phádraig McMahon inis. An cúil sin treis prab cinnte bhaint as Limneach agus Eirgrid maithe go deire ag Hugh Murphy. Bhí bearnaí le feiscint in cosint Limerick agus leannig an fellisteach Murphy agus Creeknathe sa líontán an counsá rís isteach sa láir ag Aaron Neville. An Ghuislán nua here. Las mod a siúd an son tá captain Luain O'Connor tá rud ag an inspráid ag tastáil ó Limneach seach sa cúnga hain sin is David O'Shaughnessy scórna níos túisgó kicking na Saoirigh ag an deire an feltach ro éasc uig agus Corcaigh go teachtamach go héasc an son a rís dacrataí ach siar an son chun é smachtú tá fear Corcaigh tá gansaí taringthe an son agus an réiteoir chun an kick Sarah Hart do Corcaigh bhí seans an son ag O'Shaughnessy ag an deire an Eirgrid deirnach
Meistachtaí lámh a cosantóir Corcaigh agus seansa go tosnú bouta bhain eile níl éon scór fós ag Limneach sa dara le agus níl éon scór ón immerte cos sa cluiche ach Eirgrid Corcaigh déanamh go maith. Hugh Murphy an Pháirc aimse chun cúil fear éire óg. Dul ar rúthar an cansa sleanaisteach tá Berto Luimneach siar an sanna cosan raig an cansa. Seachtaí lámh an cúlbáireacht an Grean na súlach déanta go maith an sanna Shane O'Connell. Cormac Wolf. Rís rodéigent, insprádaigent ag tastáil ó Limneach an a dtí déint an son chím go bhfuil Shane O'Donoghue tógaisteach ag an mrise agus Seamus O'Donnell ag iarraigh cúpla imreoir thógann de seo beidir a chasadh an cluiche ina bhábhar go dtí seo Corcaigh rómhá seo chuing Limneach a rís Luain O'Connor tá annach chuid déanta agus a cluiche go dtí seo ag iarraigh iad bhoga chun caing agus chun é bhallúin sa tá chun lódáing isteach sa lárin is imreoirí ó Limneach ann ceannas de chéile ach tá sé dechar brú leiste den lína cúg féidir agus táid beidir go bhfuil seansan is teach an ceint tá Sean Kilbride go dtí an tonadí ádag isteach sin é Shane O'Donoghue. Rís tá sé dul ó ghuine go duine rís an son agus ag an deire beidir go bhfuil seansar scór an count son go hard ag Turling agus ag an deire hí seans ag Limneach ach an cúlbáir déanamh go leoiriste an son Callum Dungan chun é ag gláán agus Corcaigh ag teach go mar Macatí Ryan O'Donovan sin é príomhscórálaí na fórna tróna an imreoir sethe Cansa de bristeach go Cluiche de ríiste go Corcaigh tá sé ag bogad go más smachta ag Colin Walsh teach sa láir tá seansan sáid Corcaigh ar cúil eile Conor Hanlon fósadul Hanlon tarringa síos sa chearnóg níl ceistear bifé Kick Erican son a bheith go Corcaigh deisir cúil eile agus an réiteóir Niall Quinn Díreach an leis an immert níl ceist in éair fé nach go méid Kick Eric ag Corcaigh agus an fear a thógaigh ná Ryan O'Donovan. Cearcúlín go dtí seo ag O'Donovan agus deisianis ige le Kick Eric a beidir an cluiche bhuachan cé go bhfuil tamil fada fóstal dul tá muid beagna ag seach nómad insan dar leach ach seo deis úntaach ag Corcaigh an chéad cúla teacht ag Hugh Murphy ach tá seans úntaach inis ag Ryan O'Donovan leis an Kick Eric ó sa chóramach tá Shane O'Connell. Is an réiteóir dul go dtí an spotta ceart chun chin tú go bhfuil gachrad in ord agus in agur Ryan O'Donovan do Corcaigh. O'Donovan íse le staach go dtí cúil an angaigh anna Kick Eric ar fad an son ag Corcaigh agus degúlín idir na fórna brab na súl tús den chéad go ag Corcaigh sa dara le cúlúnta an son ag Ryan O'Donovan. Is rudaigh ag tastáil ó Limneach tá sé dín ag tús an dara lehan ar scuilann tú gá chúlaisteach mar sin díreach an rudaigh ag gáiltar chlár na scór a hastín ag an stad áirthisteach tá Corcaigh ag déanamh sár cosan ar fadar fad ag an deire tá sé ggéirgé sin a gáilteach tá Cluiche an son tá Luain O'Connor chuirteach chun talún agus beag Kicks éar an son ag Limneach. Is O'Connor chun é bhallú rís a cínta go bhfuil Corcaigh cóachrasach ag iarraigh gachrad a gáiltar neis beidir go bhfuil díhalbh déanta san níl ag an teirigh iarraigh dul tríd an san tá Luain O'Connor bhí bertin aice leis dechartaí éontal chun ceang éanamh agus ag an deire tá Kicks éar tu go uthe ag Corcaigh agus níl Colin Walsh sástan fel a hairtúg tá réiteóir chun rá má hátaigh pleic mar sin bogamén fel chun ceang agus nuair dhéana ag an deire bhí sé sásta leis an Kick mar séir a bheith tóca agus tá sellh ar neise ag Limneach ar an Dave Howlton for rudaigh ag tastáilú ag an stad áiriste an clé ón macrathe garisteach ach ag an deire Corcaigh ag tart Cluiche utha agus fuair sé builtí cheann comach an son in íag sin agus tá seans go méid cáirt a Béal a spáinte ag an réiteóir inis. Se cáirt eile an son agus Kicks éar ag Limneach. Leis sin fear leir Pháirc dar marí thógaigh an cansa fuair sé ceann man níos túisce agus an
Council Dachar Gamata, she Guinan Guiha, Elin Ger Gamagas and Cade Couniga in St. Darlach, the Hain Countess Foss dying if you nick token kicking a Sarah. Begnuck Den Omadimmerha, and St. Darna Trave, she goes Cade Marhus the Darla, Egg Corcaigh on a Gia Yenavinish. Arua Yenavinish, Egg Limneach, August Egg Falcon the Park, to Pháirc McMahon, Clema Himmerga, Agdira Costa Ureg and Stadsha, August Iver Nidig, Sinead Conor McGrath, Osna Galti, Tachistach, Erin Limini. On a Diella Tráchtaire Mike Falcon the Park at Conlo Dine, Farvona Lean, Agus Iver a Fih Car Tráchtaire in Átha Sinead, Zach McCarthy, Arish Osna Galti, Gael Galti, Shachuing, Luimneach, Ta Kick Sarah, Catar, Dagan, Tecta Staller, Clarna Score, Gamar, Con Ain chance of a Costa Cleha. Dara Murray, Tráchtaire Gwynna Gui, Shock Count Dakar, Ta. Fudge galore will Crinus again. Neelig and Darren counts on a meha Cleggus are for real. Carroll counter Straight, a Limneach, Agus Luain score fos, Tarna Lahaco. Oh, Shachung, Limneach and counts on Marbader, Davadish Coolinaker, Carroll, Gamor Loha, Trasna, Hain, Counor, Sotashe, Fos and Nimmer, Dakarty, Corcaigh, Tidham Shear, Peter chance, Egan Onody and counts on Fos, Nilchim Hashtak, Corcaigh, Egan Derry, Trey, Alan Walsh, Obalte, Valu, Agus Maka Hagan, Shidishan, Counor, so Kofada Ladara, Mahani, Tidham Shear and so, Agus Corcaigh, Gamar, Her an Ouncy, Boutawanella. Doa hocht to go in another car, Bjarna. De 8 nu de degulín idir na fór na seach sa chúine Corcaigh glorg na Pellinson tá Hugh Murphy sin in fearheim se gon céad cool dóibh agus Bruinson teachta chusantóirí Luimneach ag an deire Ryan O'Donovan pasta go uig beidir go bhaith sin fel haar naisna dhéananig mar go racha sé go fada le Dara Cashman Osrá de Bhuiling agus Cashman fósadal an pass ag a deire gotí Colin Walsh fear count Turk ach an count son gardisteachtaí láh an coolbára agus deisic sin O'Connell Limneach a cur Erin Ouncy, Boutawanella. There no Bonashore Corcaigh ó Béire agus bhí sé ganas ar na mionóirí nuair bhúidir Craobh na Héir na gine na galah a trí a fithe gine trí a cardig tréis an bresin gábhí agus an éideag agus Ryan Faden furin tucha chun caing ag Bobby O'Dwyer dar nó a hain dimmer sé agus bhúg sé baun mionóir na mún in éideag nócha seacht agus na blianta catan son i Loughton leis na Parnells agus blianta maithachat ag buchan Craobh club Loughton tá kick séir géilte an son agus tócha go mar ag Corcaigh seachúngí den lán coolí Tommy Walsh ó Count Turk dar nó Bertra Harrick a Tommy agus Alan agus Colcaigh se Colin Chomad á bhrísin main turn Frannig go láidir do Corcaigh tróna agus brála Ryan O'Donovan dul ruúthar an feltach úgisteach an son dín lán tosí sin ag Conor Hanlon Better go to Nasty Ryan O'Donovan sin Murtha Déanta Corcaigh Shachs Laura Hain sin Ishkadi Colin Walsh Hanson side Corcaigh again Dara Soval Úntach Déanta Shane O'Connell Bhí Shancer and trio Coolan son ag Colin Walsh the Corcaigh ag Egan Dara and Coolbara Den of Dohan Imma Hamakla kick Coo Vader agus Tahad ag Pháirc Corcaigh sin to Gert and Dave Howell Coma Degulín fósach scarút na fórna ó Míchéal agus Corcaigh ag fécin go mád na scóir na sin a fuidir ó lehaim an difriocht in áíir an chéad coolín ag Conor Hanlon an son an chéad cool ag Hugh Murphy Dara O'Mahony an son le coolín eile agus an kick Éirice ag Ryan O'Donovan Bhí gá coolín idir na fórna ag an Risha ach tá degulín inis atra agus seans ag Corcaigh Curlin a gcuid. There no Corcaigh gown come on rentus na himmerhori vian an for an mionor ta queen of her lehedi Carbot Conor Carbot at Mulla Gortu agus couple himmerhorella nachwiller fall am Lena ach fosta for an lauder coshachuing deshelle Corcaigh clown ego Donovan or Vulchen Council ach is come ta she meha haran trasnon hena kuiganish ego Donovan agus Bjarna agus Forest Park Corcaigh made about one ella.
Big anna má go cinnte Limerick ní léon scór sa dar le go fóil acu agus Corcaigh ina maistrí a ríis tá Alan Walsh a raus ar fad a lár Pháirc a dubh buntáiste agus an lábhan Ardach an réiteoir se chun Corcaigh tá deis ag an lántasí Conor Hanlon ag an deire an ceann san na mithe steach agus Haran Trasnán ag Corcaigh ag an lántasí an tríú cúlín ag a siúd agus an bhearna isisiach dos éon cúlín. Na seanadí Tráchtaire Corcaigh agus deis a ríist beidir cúpla immerthóir nua a thriail agus ga cuma orthaigh an statse go meisiad imirte Leathcheannais na Mún an tachtain se cuaing dar nó craobh na bliana se caite buaitecha i gcuine tibredáin trí a fithe gcuine trí a de chaileidir an son an bhlíon raiis sin na gcuine chiaí ach an ceann gábhí agus an naid ag buaite a ríist i gcuine chiaí agus tá bhrí sin tá dá ar an Corcaigh agus ciaí ar chóscór ó héh an méid craobh go tá buaite sa grád sin 28 ag an dá chaundé agus beidir go méid an bhlíon sa cinúnach féchan cé a raig ar naisiúcht ar Limneach is glár gradéigent ní léon scór fós a dar lechaá agus bafrálar déigent a gáil Tá obair déanta go mar éireann bhí bu amachá gúna fortláir agus i chéad fáilte a go dtí seo Corcaigh róláidir tá séan san géalte Corcaigh agus ríist an imimetar fad sa taobh seo den Pháirc deachirtaí ag Limneach na scórnaí aimsú siar a ríist a héint sé dín cúlbáire sé O'Connell dearann go bhfuil níos mó an fellig an bhar sin ná aingéile tróna agus tá amachchan son agus an feltach ugatí Luain O'Connor sin éon captéin isteach a héint sé siútaí Aaron Neville Brúan níos Limneach na súla buinte den fellar feag second agus Shellah Harnash ag Corcaigh agus tá siidir levéile le nóirí an stad ortha se chun Ryan O'Donovan a ríist an immerthóir pass má Trastan son go dtí Sean Brady an lábhan Ardach an réiteoir chunig sé Calíis an son tá sé tart buntáiste do Corcaigh ní léon take go fóil tá lábh síos inis agus tá deis an son ag Corcaigh agus ag Colin Walsh go hard ach ag an deire an mhuireará bhfuil an ceann son na mithe stré an ceathrú ceannatar fóríl ag Corcaigh agus seachúing Shane O'Connell bouta bhain eile. Sin cic amach me dín taobh hault an Pháirc an tamsa ag an cúlbáire ach a ríist Corcaigh an caing an ceansa well der an réiteoir go raibh Calíis an son agus be kick séir ag a Corcaigh agus tá siad ag iarraigh Carroll na gcuid tá siad in áit anna bhaigh an stad seo an cluiche fós dóhan am le dulach teach trasna chun é thugann tá Ryan O'Donovan agus tá anna cluiche immerthaige ó thaobh scórála tá héana cuaig aimsethe go dtí seo agus tá sé rá an son den le cho immerthóir tá mise chun ceann sa thugant agus mission den tá bhail cic na séire agus tá se chun ceann sa thugant ríist ahrú eile déint an son ag Corcaigh beidir go dógus sé ceann mar na dhéananig ag an deire bhí sé ag fécintar an rá sin ach seo chuing Ryan O'Donovan leis an gabhann son ag an deire ar clé agus ar fóríl cúgu ceanna tá mithe ar stré ag Corcaigh cinnte an gcué taobh hirirte ach ní raibh an cruinne sound an ceann sa. Is go macht an son tá Richie O'Sullivan agus is tócha cinna cílhar an son beidir comá ag an manaisteoir fih sé carta buísú sa chéad le agus tíir chuna bheith cinnte an son go méid Corcaigh ag críochnú le cúigur tí Limneach inis fós ag leir gradéigent a chur ar chlár na scóir sa dar le ag díma ortha go cinnte lei sin ach in áiríir bhí carna cuithe cos sa chéad le ar dhéanaidir dóhan leis agus dábhrí sin táid fé bhrú go mór an sa dar le se chun iad Ceann sa smachtathe ag David O'Shaughnessy ach a ríist níl an chun Carroll leis beidir gona brog semach ag an deir an réiteoir sás de scuile leis an immert agus an ceann sa bailithe go héfachtach ag Darragh Cashman deis an sa tá sé dul trasna cúil Corcaigh bhíonn sé sin dain séireach i gcónaí ach tá Shellah Harnash ag Tommy Walsh agus é teachtamach agus ríist cinnú tris an obercrúig a dhéanamh go Limneach an ceann sa glanta go héfachtach agus go héasca ag Corcaigh agus deis inis ag Hugh Murphy Seach sa leir tá immerthirí golóir ó Corcaigh ag leir na Peile agus iad go léir ag iarraigh dul ar chlár na scór agus ag an deir tá brúiste gan son ar Colin Walsh ach éiríonn le Corcaigh Shellah cumad
Gadin Taif Howla Hinchi Lishan Cown Orson, Cown Shin Leshan Lawn, Cooley, Tommy Walsh, Her Foreel Gadera, You're of more on now, knock at Eirgrid, Her Clay, Agus Her Foreel. Tamagamach to Goni, Begonos Count Deno Mad Faka, Ak Le Bjarne, the Dozain Cooley against Stadshaw, Common a Massa, Corcaigh le Tomlin dá chúil sin in our ears at Dari Lachan. Cé cynnig yw Murphy agus an tarna ceann an Cic Erica ag Ryan O'Donovan Trish iad chur an móthir ceartan sa. Nish fi deisian son ag Limneach ach ríis Corcaigh ro Cluiche to Derek Ashman. Shearig Cluiche an son agus a ríis an Love and Ardach and Rachel and Buntáiste Hart to Corcaigh and Council Ryan O'Donovan smack to Galling and pass to Cuddy Sean Brady Corcaigh shot tá Shancer Cool Ellen son er Imle Carnoga to Connor Hanlon oh vi Shancer Cool vi me on son er Limneach gen of Galore condition a husand ach ríis im hamak like kick Cooey Fader agus dahad me are Corcaigh vi Shancer Cool Ellen son a co. Gweich ag Nartu goni an sa. Pháirc Phádraig Carroll Míchéal Átha Grean Luimneach agus Leathcheannais a ríist ag Ryan O'Donovan and kick séir Gadernach a bhí ar an Dave Howlden far cúise ar fórílach an countá níos fosadó agus Carroll na Gaoithe. Seachún Ryan O'Donovan. Brief score Alina for na reached Clownage and Norvulchen counts on his comer reached and counts on Haran Trasnoniga Hena Shayanish Egg Ryan O'Donovan agus an Bjarnanish ag Tree Coolín Daig. Anna Yakar Father Fad Limneach Fakent Cavai should Mishnach nu Rudagan to Harrick Docus Egan Dovs at Aralam or Will Corcaigh on a larger Father Phádraig. Tavadish score better and Ish Carroll Shin a Corcaigh reached on a larger Alan Walsh on a clear her father Immerhig a shoot agus again Pháirc ma you Murphy Lishan Getog Diction Nordoch again Dara and Council Meher Strega better grave Almaga Hena Hockroop gone in East Mo and Shachtu Count to Meher Strega Corcaigh Fos Murphy Le Tamil, common a mass or agus ide Gerig out of Antamax the Leathcheannais on a diella it Tráchtaire shock the Corcaigh and Bainche Átha Vishtach reached agus the Harra Yen of agus Tráchtaire shock and Town or so to Ivra Fido Connor Daly or Cluch na Cuilte agus Fog na Park U Murphy o Era Og Eshnaforn Cade Cool Dove agus Dirkanish rest the Hartus Nimmerhori Har Ein Rodella Riv Leathcheannais na Shachtana Shachuing Daring and Plan atá ag Bobby O'Dwyer. Oh, Illing Arden, son Gooling Ardfoot and son ag Limneach agus Onadi Ella Tráchtaire agus during me couple no madam coot of Gerta leis na Harra so her father tá yen of nor Husno Corsi by kicks Eric Limneach ag Captain Rowan O'Connor ag fakent more heimpel ag fakent care the yen ag Sheikh on ein dulcon kang yen of Tá Corcaigh and a Lord o have cost to den Luain Cash fishing and council ag Limneach agus ag Cormac Wolf Macafada le own McGrath Ish Bruin son ag an Dara Reen Low Shelva Kamadak Ton Fellam Hu agus Corcaigh a reached ag Pháirc and council good her national feather ein Arlic a heart over Tomonta and son Sean Brady pass Cluiche the Unity atá Dira Takishtak Shansagar Coolín and council Haran Trasnonig and Dara score Mahan son ag Connor Daly Dira Takishtak Pháirc na Cuilte her Clarna score agus an Bjarne made about one ella. Shane O'Connell took true again. Got Domar in our ear took Hain or the Dull of over Corcaigh and Santarna Lach agus score and score. Countess Digi Kayla. Eg Corcaigh with their Tráchtaire shock my round and Nudrak ni Luain Kesht Fate to Clehema Immerhaka agus Eid. Eg vacant Araig daring Hannafin done Leathcheannais Tráchtaire Kung shot Deshel Eg Ryan O'Donovan Shin and Countess Ferry get Tronona. Nish Hain a shock to get Sir has want to score all.
Anna í má go dúir Limneach níl éon scór fáilte go dtí seo in san Tarnalach agus Furlábhas omláin ag Corcaigh agus é sin in áir a tailte go mar go bhfuilad ag immert anna bhathair fad fuair an anna chothram anna láidir agus maithniúlar na scórnaí aimsú níos Limneach Eirgrid Rudégan tá brú damanta teachtaseach a gcónaí an son ó Corcaigh ag Eirgid sin a gcuid ar náis ag an deire. Limneach tríise sin a gáil ach tá Cluiche feice ag an réiteoir agus an kick séir tóca go mar Berta Duldan fel céine ag an deire ar Neville. Tána díon son ag Limneach ná Michael Cremens. An Tráchtaire Jamie Bainham. Son níos dulles tá gur dégan tá stáil tá bhaidís brise éigent agus scóraach ag an deire tá sár cosanta ríist a dhéanamh ag Corcaigh agus ag teacht amach bouta bháin eile Tommy Walsh an lán cúlaí cluiche maithimir ag siúdach in áiríir tá na cosantóir fad anna éfachtaach ar fad a Corcaigh Cluiche an son agus cic séir martóca go dtíon taobh seo den Phádraig Cashman an co-captain agus Pháirc an son Ifar fé trí a teachtaseach an son do Corcaigh agus sin é Owen Walsh agus ag fágan na Pháirc Pháirc Colin Walsh cluiche maithimir ag siúd agus dírechanis seans a thart dimmerthirí eile sin an plán atá ag Bobby O'Dwyer. Is began féh an cúgnómad tá fáca in san cluiche agus na scóran ar fad ag Corcaigh sa deire le. Dó is seach a fuair ón mrises. Mór an méid scórála sin agus níl críoch dinta ló nach iad ó héobh scórála an ceansan imir I brista peidir gúid si ag glóir cúil ifar trí ag an deire tá siad sásta an cúlí na hógant ceann Mumhan son a ríist ag Corcaigh agus decharí de stoppa an tonadí tháinig isteach sin é Paddy O'Driscoll agus an bhear na méid inis go dtí sé cúlín déag dó a cethir déag I gcuine nád a cethir. Garda ríist ag Limneach agus ca go bhfuil siad héine teach brain de chuirsaigh an stad áir seo mar go bhfuil an misneach caiilte agus nuair tá bear na chomór mar sin tá sé dechar leanúnta raig agus ceansa fuit ag an deire ag an onadí sin é Michael Cremens dul rúthar seachún Limneach ní léon scór fós an gredfáis sin sa deire le agus ní lenach trí go lenómad fáca in san cluiche seachún iad. Brú an son ach ag an deire a rion lo seileamh cumad agus Iad ag glóir Rudégan seach sa láir a hain siad agus láh an ordan son ach scuileann réiteoir leis an ceann san níos fearr ó Limneach tá fáidir scóirnéach Pháirc sin misneach éigean dó Rudégan tá sáilta oscailtíí an sá agus a Corcaigh fé beagán de bhrú ag an deire thug seachtaí Cormac Wolf tá an chéad scór sa deire le agus an céad scór ón immert ag an deire ag Limneach agus ag Cormac Wolf ach anna dhearnach ar fad sa cluiche. Nis anna dí a dhéalamh teachtaseach do Corcaigh agus an tam ag amachta gcónaí an sa cumna maithas mar bhíle tamil fad ar náiríre ar Corcaigh agus an ceansa ag leathúlaí lár Luimneach ar Neville. Go dtíon taobh held an Pháirc son an Grean go láidir sna súile ins an Tarnalach a gcónaí an sá agus Limneach glóir Rudéganach an fel fáca ina níag an sonnacha agus th náis le Corcaigh agus an réiteoir Pháirc a géir scuileann sé leis an immert ag an deire. Brúan son ar Corcaigh ach tá siad lán ábalta siar agus trasna inis go dtí Jacob O'Driscoll. She's an taobh shot an Pháirc an tam ag amachtaí le gáómad fáca cúlín déag idir na fórin agus gánach éon cúlín amháin ag Limneach in sa deire le Corcaigh a bhd rómhá seachún an lán cúlí Tommy Walsh. Pasta cúig agus ag an lántasí is Conor Hanlon scuileann sé leis an gceann son ach lagíirt ag an deire ar thaobh na lámha deise an tuchtú ceanna tá mithir stré Corcaigh ach ní chuirg sé sin isteach ná amach mórrán ar tránón an tá siad cáilethe le tamil in áiríir don cluiche ceannis a bheithirsúil dé lún seo chuing agus iad ag an Craobh fúcan don tarna bliana stíigi chéile dar nó na cluichí féis go léirbúte Corcaigh I gúig an múna nora Craobh mionóir agus fé fiche na hamána agus na Peile agus écht beaithe sin ní léon ceist fé.
Masha, no man to go am fáca, be couple no man down coach of Garta, Mark will Ryan fought immer hori takashtak marana to her. Limerick agus Patrick Holohan. Council Tarrington son of Yenov, Egg Pháirc Neil Jordan, and co captain Illatach agus Rachel can kick Sarah a heart to Limerick. Treif should dead moment in or a trace laham, nor for Corcaigh do tree lashes a couple of moment and Dochul, Egg Hugh Murphy agus Ryan O'Donovan. In our ear of Pháirc sin an Cluiche mar Chaibhland agus mar Chamortas mar Ochine Lev either Glán in Ucht or Footfad na Parca. Desh Dana can son ag Luimneach ag Dara Murray agus Cíimiid an féidir leis Gunna Guithe an Council her Haran Trasnon's secondary Dernach and so Míchéal Grean Shachuing and Farlar Parca Dara Murray. Sé Coolin Mao Hickser in St. Héadlach and Council go bucht ar Pháirc a hen diamach leis an Council Cúgu cannot ar Pháirc ag Luimneach agus big tree nomad down coot of Gart and Fogre Dirk im hen Arden son Tá mé Dirk im seach sa chéad cannot cut tree nomad Máisef agus the Cluiche Kickamack Maratoka ag Corcaigh go dtí Tommy Walsh ach tá Corcaigh Erisov in so Maravila Tamil Fadra agus ide Eirgrid score eile Dirk on Carlin a good Saturnalach, Shakafad a Ryan O'Donovan, Cluiche Mahig, Immerhega Shootron on a Ross, again Congress and Tavelina, Átha, and son, agus and Felcamada, Shakdeen, Onadi and son, Shine Own Walsh, Corcaigh Fos, Gimmert, Gahanavar, Father Fadins and Clay, Derek Cashman, Ta Cluiche and son, Leathcheannais Keshfe, agus Ta Kickser, Ace Gamach on a Ryan O'Donovan, agus Chancereist. Ag Carlin a chuid tá héna seacht gotí seo ag O'Donovan Tróna Seansar scóréile agus níl hén ceis fé nach bhfuil crinnes godóigh ag chumá. Is Seachún O'Donovan leis an gitó go hard na muir sás leis an Eirgrid sin scór má Helenson ag Ryan O'Donovan agus héna hocht ag a siúd Tróna ar de chilín go bhfuil Corcaigh gafa sé cúlín chun dé chun tosig boutháin eile dó cúg déag gine náda cúig. Sin in am cút of Gurtan so agus na slúteag fágant hana féin mar bhfuil bua éasca agus éasca go maithe áíre Corcaigh an so Tróna beistig Olafúnis don chéad Cluiche an Leathcheannais a gceann seachtainna tá spántas má Tróna ach rud le Leathcheannais ní lúteach é a bhúcant agus an dúr an géad ceann eile níos déanaí seachún iad le deis eile an son an Council Derek Cashman ach ar Pháirc an néú ceann ar stré ag fuair Bobby O'Dwyer ach ag an deirníana sé aon de fríocht an réiteoir ag fécant ar an úrdóir an tam geall a bheith caiitean so agus Tam am cút of Gurta beagnach istig an coolbar a ríist Shane O'Connell well bhí sé go nóthach ní léon cheistó hústar an Cluiche Corcaigh a ríist an gicamach agus Council búteag Sean Brady na honna déine sé gur teach agus dullar chlárna scór Owen Walsh sa cúnge rás chun sellbhán na chungart an taobhlína fuair sé sunk an sin agus héin agus an felcóir a Haran lína ach ag an deire be Kickséir ag Corcaigh agus Cluiche le géalt an son ag Luimneach. sé cúlíonn díag a gcónaí idir na fór na bear na anamhór ar fad agus Corcaigh an anamha ach beag díomá ar Luimneach annach scór amháin sa dairle agus bin an tain ceann ó nimir te fórdar sa cléir fad seachún Corcaigh ríist an ceann in náda na spéireach ag an deire ar yes agus ar Pháirc an deú ceannis. Beidir go muid is beáin díomach leis na hirirtaí tá mé ar stréile cúpla nómad nús ar réon rudeile má tá sé de glór dégan chun fiosút an tatan secuing ach tríd is tríd ní léon ceis fé Corcaigh I bhd rómhahan sa Tróna an réiteoir Niall Quinn ag fécant ar an óradóir agus an adó Geirigh sétan sa Míchéal Átha Grean Cluiche Leathcheannais 2022 féfithe búte go héasca ag Corcaigh an dá chúlín áíre ag Hugh Murphy agus Ryan O'Donovan ag túsan dair lethe á gur ar an móthir ceart agus ó chuine le na scóirna teacht go tréin
agus go teomh de Corcaigh rud a thug an búd a 6 cúlín díagdómh agus iad cáilethe de Leathcheannais na Mún an teachtain se cúin. An scór dearnach an sá Corcaigh 2-2, Limneach 9-2. Bruin son Colin Walsh got fell fós and helvig get Choric Stracas ag an Derek an sure Nash tá de cos buinte an son ag Derek has come out on Council Correct and Derek Brew Limerick Goni and Pháirc Amshigan Coolino Chinov Sinead Rhino Donovan ag Tard Fig Coolinella de Corcaigh oh sorry Eric on son ag Rhino Derek on Gickamach smock the galling ag Darrow Mahoney to Bruinish Limerick to Corcaigh ag Garrett Derek she's 3 Tashanson so ag O Mahoney ag and Derek Haran Trasnon Fair counter, Touchura counter, Gagan Derrita Shansigan Lawn Tussi, and counts on a Connor Hanlon. Oh, Brabna Soul and counts on a Meha Haran Trust. Niall Quinn and Cunnan counts on Haffishtak, Idrid Ferd. Gagan Derrita Sharnasha, Corcaigh, August Deshan Sar, Cool and counts on Míchéal Sinangak, Hugh Murphy, Hasteen against Dodshud and Cleha. Oh, chance Corcaigh or Coolella, Gunny Hirschak and a lava Haran. In Ord, August and Agar Rhino Donovan. Duck Corcaigh. Oh, Donovan Míchéal stock at cool and angry. Hurt over to Montastock and son Sean Brady. Pass Cluiche stock the Unity at Diritock stock Chancegar Coolin and counts on Haran Trasnonig and Derris Seed. Eg vacant Arig Daring Hannafin Dun Canish Doctor Chakung shot Deshel Egg Rhino Donovan Shinnon Countess Ferry get Tronona. Pháirc Mishnach Egando Ridiculous Assault to Uskelty and so August Corcaigh fe begon to Vrewig and Derrit Hungshamachti Cormac Wolf Ton Kate scores to Darrell Agus and Kate